Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Werkgroep Ontwikkeling Districtstoerisme na Nickerie installeri tu den wroko di psa na komsarsi fu Nickerie kantoro. Werkgroep Ontwikkeling Districtstoerisme na Nickerie abi na denki nanga a denki du fu opo ati nanga ede moro ete gi ala Sranan sma fu opo den birti, ma no ya so, wi e taki fu Nickerie sma, fu ala sma kan bari of fa a switi fu koiri na Nickerie, luku den aleisgron, go na Nickerie woyo, go nyan na wan Nickerie sma oso kerikwi. Dati meki den abi na marki fu opo a fraga, a brand fu Nickerie. Prisiri fristeri go na ontwikkeling fu districtstoerisme na Nickerie. Sportafersi direktoro Gordon Tawnitow langa a fosi papira beleidsdocument fu Directoraat Sportzaken gi Stichting Cultureel Centrum Suriname nanga Communicatiedienst Suriname, CDS. Sportafersi direktoro e poti na ati nanga ede fu meki papira, fu meki beleid, fu opo sport moro ete ini a denki nanga a bribi nanga a prisiri fu a pipel, moro srefi taki te yu e seki skin, bewegingscultuur bakra taki, dan yu e de moro gosontu, yu abi moro ten gi opo kondre sani, moro ten fu no lasi moni, moro ten fu no lasi ten, bika gericht nationaal sportbeleid de na ati nanga ede fu wi kondre, tangi fu directeur Sportzaken Tawnitow di langa a fosi papira fu opo en ati gi kondre nanga pipel of fa sport e go waka ini wi kondre. Tu den wroko di psa soft launch feni presi na Atyoni tapusei fu a meki sani fasi kondre nanga pipel kan sabi taki Mental Health Watch Project opo en fraga, opo en tenti nanga a stinga fu UNICEF, den go luku taki den yonguwan na wi mindri den kwinsi moro ete fu den fuka ini wi libimakandra no ya so, soleki COVID, yonguwan no man go pe den wani miti trawan, dan wi abi fu pasensi nanga lobi gi wi yonguwan. Ministri fu Mofina Afersi, Sociale Zaken nanga Oso Afersi, Uraiqit Ramsaran, sabi taki granlanti, a pipel e luku o fa wi e go hori baka gi yonguwan nanga Mental Health Watch Project gi First Lady go opo pusu a doro na Atyoni tra dei. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.